Pozdrav ekipa, danas smo u selu Umoljan, a znate šta to znači? Da idemo u Lukomir, i to preko Studenog potoka. Danas sa mnom Haris i Pamela, ali oni su već izašli iz auta, mrsko im bilo čekati. Vidimo se tamo. Evo, gledajte vi gdje se oni htjeli slikati. A zar ima ništa bolje? Ovo vam Visočica, prelijepo mjesto. Sa vrha drstva može se vidjeti i Lukomir. Eto, zamislite kakav je ovdje slikat. Tak se. Evo nas pred samim Lukomirom. Odavde se mogu već vidjeti prve kuće. Gore se nadam da se mogu vidjeti. Za 5 minuta smo gore. Vidimo se. Stigli smo u najviše selo u Bosni i Hercegovini. Stigli smo u Lukomir. Kažu da su neke kuće ovdje stare i preko 200 godina. Idemo gore na Vidikovac, pa ćemo sjesti negdje nešto pojesti, popiti. Stigli smo do Lukomira, trenutno se nalazimo na Vidikovcu, malo uživamo, odmaramo, sunčamo se na lijepom suncu, pa ćemo onda otići nešto popiti, možda pojesti. Stvar, već smo jeli, nema više na to ništa. Može se uvijek još pojesti. Evo ovaj popuzija govori da može još. Nisam gladan, ali mogu jesti.
Blago mene. Trenutno se nalazimo u Kostejskom Vojvodskojmu i uživamo u domaćem soku. Evo ljudi obrađuju zemlju na najvišem selu u Bosni i Hercegovini. A mi sad idemo nazad za umoljanje. Bravo, Arse! Koracija! Ona kamenje! Dobre! Jel ti tvoj štapić pribio malkice? Nije. Ček. Oj, Bože dragi, ovo je super ideja bila. Oj! Ja! Mogu smo se konjutiti spust. Evo mi se nadamo smo na zadnjoj etapi puta. Dosta smo prešli 15 km. Nije loše. Evo odavdje možemo vidjeti Studeni potok. Jutro smo prošli u blizini njega. Mislim da će se vidjeti i vodopad. Nisam siguran, ali trebalo bi. Arse, jesmo jaki? Završena je naša tura. Bilo nam je prelijepo. Studeni potok nas je stvarno očarao. Lukomir kao uvijek, nevjerojatan pogled. Kao zaustavljeno vremenu. Jedino što ne bih preporučio je ovaj put preko obalja. To je živo mrcvarenje. Moj prijedlog je vratite se preko Studenog potoka, ljepši pogled, ljepši put, čisti užitak. Ja se zahvaljujem Harisu i Pameli na divnom društvu. Ovo je bio Lukomir, a mi se vidimo u nekom drugom videu. Pozdrav!